אונז האלטן מיר דא אין די גמרא, דף ח' עמוד א', די לעצטע ווערטער פון די שורה, די לעצטע שורה. איז די מעשה איז אזוי, היינט גיימיר לערנען א נייע סוגיא פון אנהייב ביז די סוף, אונז גיימיר יעצט אביסל צוריק קומען צו די סוגיא וואס מיר נעכטן געלערנט וועגן המגביה מציאה לחבירו קנה לחבירו, אבער למעשה בעצם היינט איז דא א נייע שאלה. דאס איז אז ס'איז געשטאנען אין די משנה אז איינע פון די וועגן פון שנים אוחזין, by the way לכאורה היינט גייט מען ענדיגן די משנה פון שנים אוחזין, די ערשטע משנה, so hopefully אויב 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 די עולם וועט מיטארבעטן, איז די מעשה אזוי אז איינע פון די וועגן ווי ס'קען זיין שנים אוחזין, מיט שנים אוחזין בטלית. נאך א וועג איז צוויי מענטשן האבן געטראפן א בהמה פון הפקר און זיי האבן ביידע זוכה געווען צוזאמען מיט א הפקר, דהיינו זיי האבן ביידע צוזאמען געמאכט א קנין, איצט שנים אוחזין בטלית, זיי האבן ביידע געמאכט הגבהה צוזאמען, האט מען געזען, המגביה מציאה לחבירו קנה לחבירו, אדער די אנדערע מהלך איז געווען, מיגו דזכי לנפשיה זכי נמי לחבריה, איז די צוויי וועגן וויאזוי צוויי מענטשן הייבן עפעס אויף, קענען ביידע אפשר ארויסהעלפן איינער דעם צווייטן אפילו קונה זיין. על כל פנים, ניין, למעשה האט מען געשמועסט אז דארט ביי שנים אוחזין יעדער איינער טענה'ט אז ער נאר ער האט קונה געווען. ניין, שטותים וואס איך האב יעצט געזאגט. בעצם שנים אוחזין לחבירו יעדער טענה'ט כולה שלי אז נאר איך האב קונה געווען, איך האב בכלל נישט ארויסגעהאלפן די אנדערע. למעשה מ'האט ארויסגעלערנט נאך א חידוש פון די משנה אז ס'איז אויכעט שייך ווען צוויי מענטשן הייבן עפעס אויף צוזאמען אז יעדער איינער קען ארויסהעלפן איינער דעם אנדערן, אדער אלס מיגו דזכי לנפשיה זכי נמי לחבריה אדער א גרעסערע חידוש פון מגביה מציאה לחבירו קנה לחבירו. על כל פנים, די ווי מ'האלט דא היינט איז אז נאך א אופן ווי אזוי צוויי מענטשן קענען תופס זיין אז די זעלבע זאך איז, אויב ביידע האבן געטראפן א בהמה פון הפקר און געמאכט א קנין צוזאמען. ווי אזוי? איז די משנה זאגט, או שניים רוכבים על גבי בהמה, צוויי מענטשן רייטן אויף א בהמה. יעצט, קנינים, ס'איז דא אפאר קנינים, איך וויל מאכן א קנין אויף א בהמה. אונז האבן געזען א משנה אין קידושין דף כ"ה עמוד ב', ווי, וואס זענען די קנינים פון איינער וויל קונה זיין א בהמה, האבן מיר געזען, משיכה, קענסט מאכן משיכה אויף א בהמה, קענסט מאכן הגבהה אויף א בהמה, קענסט מאכן מסירה אויף א גרויסע בהמה. דאס מיינט, מסירה מיינט אז אויב די reins, נעמסט די reins פון די בהמה, און איך פארקויף דיך די בהמה, געב איך דיך די reins, דו מאכסט חזקה אויף די reins, ס'איז בעצם כאילו אזא געוויסע קנין חזקה, אז אזוי נוצט מען די בהמה מיט די reins, און ממילא איך געב איבער די reins, די מוסרה ווי עס הייסט אין גמרא פון איינער צום צווייטן, דאס איז א קנין ביי א בהמה. דא דא א נייע קנין, רוכב, מען רייט אויף די בהמה, רייטן אויף די בהמה, או שניים רוכבים על גבי בהמה, איז פשטות מבואר אין די משנה, אז דאס איז א געוויסע קנין, היינט דאס איז אונזער סוגיא, איז רוכב א קנין ביי א בהמה אדער נישט? למעשה איז ממש נישט פשוט, ווייל רוכב טוט גארנישט צו די בהמה, א רוכב זיצט, פארקערט די בהמה בעצם מאכט משיכה אויף די מענטש, וואס וואס טוט די מענטש צו די בהמה? ער טוט, ניין, אונז רעדן פון א מענטש וואס זיצט passively ווי א וואוילע אינגל אויף א בהמה, איז ער קונה אדער נישט? דאס איז ממש אונזער גאנצע סוגיא כמעט פון אנהייב ביזן סוף. לאמיר זען. אמר רבי יוסף, אמר לי רבי יהודה. so רבי יוסף האט געזאגט ביים שיעור, אמר לי רבי יהודה, רבי יהודה האט מיר געזאגט, אז שמעית מיניה דמר שמואל, אז איך האב געהערט פון שמואל, יעצט again לאמיר פשוט אוועקשטעלן, די דור איז דא, שמואל איז די עלטסטע, ער שמואל, יא די דער בר פלוגתא פון רב, דער רבי, בעצם ממש דער רבי אין בבל, איז שמואל האט געזאגט א געוויסע הלכה, רבי יהודה האט עס נישט געדענקט אינגאנצן, רבי יוסף האט זיכער נישט געדענקט. so די מעשה איז אזוי, איך האב געהערט, און רבי יוסף טענה'ט אז ער האט יא, ער איז געווען יא קלאר, אז שמעית מיניה דמר שמואל, אז איך האב געהערט פון שמואל תרתי, צוויי דינים בנוגע דעם ענין פון רוכב, רוכב ומניק, א רוכב און מניק, א דין בנוגע רוכב און א דין בנוגע מניק, חד קנה וחד לא קנה ולא ידענא הי מינייהו. איך האב געהערט עפעס, איך האב געהערט שמואל רעדן פון רוכב און מניק, יעצט מניק איז א legit קנין זאך, מניק מיינט שלעפן די בהמה, physically שלעפן די בהמה, איך שטיי אין front פון בהמה און איך איך און עס איז דא א שטריק צוגעבינדן דאס און איך שלעפ אים, איך שלעפ אים אדער איך שמייס אים מיט א שטעקן, דאס איז מניק. יעצט איך האב געהערט פון שמואל א דין בנוגע רוכב און מניק, און ער האט געזאגט אז איינער איז קונה די אנדערע איז נישט קונה ולא ידענא הי מינייהו, איך ווייס נישט וועלכע איז וואס. זאגט די גמרא, היכי דמי, איך פארשטיי נישט מיט וואס מען רעדט. אילימא רוכב לחודיה ומניק לחודיה, אויב דיין שאלה איז, דו רעדסט פון איינער איז רוכב, נאר רוכב, די אנדערע איז סתם, אין א אנדערע שטאט איז א מענטש מניק, און דו ווייסט וועלכע איז א קנין לא יעלה על הדעת אז רבי יהודה האט א ספק וואס שמואל מיינט, ווייל אויב דאס וואלט געווען די נושא איז נישט קיין ספק אז מניק איז א קנין, מניק איז זיכער א קנין. און ממילא קען נישט זיין אז רבי יהודה זאל האבן א ספק וואס שמואל האט געמיינט. אלא מאי מוז דא זיין א גרעסערע שאלה. וואס איז די גרעסערע שאלה? וואס איז אויב ס'איז אויף די זעלבע צייט איינער איז רוכב און איינער איז מניק, וועלכע איז א שטערקערע קנין וואס זאל מבטל זיין די אנדערע קנין? פשט אזוי, לאמיר זאגן לכשעצמו, אונז האבן נישט קיין שאלה, דהיינו לכשעצמו איז יעדער איינער legit קנין. נאר די שאלה איז וואס איז ווען ביידע, ווען ס'איז דא אויף די זעלבע צייט איינער איז רוכב און איינער איז מניק? וועלכע קנין איז שטערקער ווי די אנדערע קנין? דהיינו, וועלכע קנין זאל זאגן okay, דער מענטש מאכט א בעסערע קנין מיינט נאר ער זאל קונה זיין. גמרא היכי דמי. דאס אז ער האט נישט געוואוסט. אילימא רכיב לחודיה מנהיג לחודיה, מנהיג לחודיה מי איכא מאן דאמר דלא קנה, ס'איז דא א צד צו זאגן אז מנהיג אליין העלפט נישט. אלא אי איכא למימר דלא קנה, אויב ס'איז דא א צד און א ספק אז איינער זאל נישט ארבעטן דא, איז רכיב הוא דאיכא למימר. ס'קען זיין אז רכיב אליין זאל נישט קענען ארבעטן. און ממילא וואלט נישט געדארפט זיין קיין שאלה. דו זאגסט, רבי יהודה זאגט, רב יהודה זאגט, אז ער האט א ספק אין שמואל וועלכע ארבעט נישט. זאגט די גמרא דאס איז נישט קיין ספק, וועגן זיכער אויב עס איז between the two, מנהיג איז א קנין, ווייל מנהיג איז ממש משיכה, און רכיב וואלט נישט געדארפט ארבעטן, מיט דעם וואס איז דא א ספק, על כרחך אז רכיב און מנהיג ביידע לכשעצמם ארבעטן. נאר וואס? נאר. דא איז דא א אנדערע שאלה, לרכיב במקום מנהיג איבעיא ליה. די שאלה איז וואס איז ביי רכיב במקום מנהיג? וואס איז ווען ס'איז דא א מנהיג איז אויך דא א רכיב? נו, וואס איז די שאלה? מאי, רכיב עדיף דהא תפיס במסיירא, דהא תפיס במסיירי, רכיב איז בעסער ווייל למעשה רכיב זיצט אויף די בהמה און ער כאפט עס אן, האט א געוויסע אחיזה אין די בהמה. או דלמא מנהיג עדיף דאזיל מחמתיה, מנהיג איז בעסער ווייל די בהמה גייט וועגן די מענטש, ביי רכיב די מענטש גייט די בהמה גייט נישט וועגן די מענטש, ער זיצט אויף די בהמה די בהמה טוט זיך זיין זאך, אבער ביי מנהיג, די מנהיג למעשה ער שלעפט די בהמה ממילא איז זיין קנין איז בעסער. אמר רבי יוסף, איז רבי איז דאס איז רבי יוסף זאגט די שיעור פון רבי יהודה יא? איז על כל פנים אונז האבן יעצט גוט established רבי יוסף דערווייל האט מפתח געווען די שאלה. און די שאלה איז, we're holding דף ח' עמוד ב', איז רבי יוסף האט דא מפתח געווען די שאלה, אז די שאלה איז נישט אויב רכיב און מנהיג זענען אליין קונה, די שאלה איז אויב רכיב במקום מנהיג איז קונה, וועלכע איז בעסער, איז רכיב קונה ווייל ער איז תופס אין די בהמה, אדער מנהיג איז בעסער ווייל די בהמה איז אזל מחמתיה. וויאזוי גייט מען solve ן די בהמה? מען גייט solve ן די בהמה מיט א דין פון כלאים. כלאים איז דא כל מיני כלאים. breed ן צוויי מיני בהמות, און צוויי מיני און מרכיב זיין צוויי מיני plants, ס'איז אלץ אופנים פון כלאים, איינע פון די כלאים איז שור וחמור יחדיו, מ'טאר נישט רייטן אדער חורש זיין ווען מיט א שור מיט א חמור, בעצם ס'איז אסאך ברייטער, ס'איז סתם א מין טהור מיט א מין טמא, מ'טאר נישט רוכב זיין מיט די צוויי זאכן צוזאמען, דאס איז כלאים. פיין. יעצט, וואס איז אויב א מענטש איז צוגעבינדן, א מענטש זיצט אין א רייטוואגן, און ער איז צוגעבינדן צו די reins און די, נישט די reins, די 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 וואגן איז צוגעבינדן צו א שור מיט א חמור, און די מענטש זיצט, איז ער עובר אויף לא תחרושו שור וחמור יחדיו? ער טוט א מעשה מיט א שור וחמור יחדיו אדער נישט? ס'איז מחלוקת אין די משנה. דתנן, אמר רבי יוסף אמר אמר לי רבי יהודה, רבי יהודה האט מיך געזאגט, ווי אזוי גייט מען אויס figure ן וואס שמואל האט דא געזאגט אז וועלכע איז בעסער רוכב אדער מנהיג, מען גייט עס אויס figure ן פון הלכות כלאים, נחזי אנן. דתנן, המנהיג איז המנהיג איינער וואס פירט די די שור וחמור יחדיו סופג את ארבעים באקומט מלקות על שור וחמור יחדיו, והיושב בקרון סופג את ארבעים און איינער וואס זיצט אין די וואגן אויכעט, בעצם מורא'דיג passive, ער אויכעט איז סופג את ארבעים ווייל ער האט געטון נאר מעשה ר' מאיר פוטר היושב בקרון, ר' מאיר פטר'ט די יושב בקרון. קלאר? איז פשט אזוי, מנהיג כולי עלמא מודה איז א מעשה אין שור וחמור יחדיו, און ממילא האסטו דא געטון א איסור, און ממילא באקומסטו מלקות. די שאלה איז דער וואס זיצט אין די וואגן, האט ער דא געטון א מעשה מיט א שור וחמור יחדיו אדער נישט? יעצט, די מחלוקת, תנא קמא האלט א יא, די חכמים האלטן א יא, ר' מאיר האלט א נישט. קומט שמואל, יא דאס איז אלץ רבי יהודה'ס חשבון. און שמואל swap ט די נעמען אין די משנה. רבי יהודה זאגט ניין מען דארף גורס זיין פארקערט, מען דארף גורס זיין, ר' מאיר זאגט אז אז מען באקומט מלקות און די חכמים זאגן אז נישט. יעצט אייביג ווען איינער טוט אזא זאך און ער swap ט די נעמען פארוואס וואס איז די objective דא? די objective דא איז אז היות די הלכה ווי די חכמים, און היות שמואל האלט אז די הלכה איז אז זיצן אן מנהיג איז גארנישט ווערט, וועגן דעם מוז שמואל זאגן אז די חכמים זענען די וואס האלטן אז דער וואס איז יושב בקרון איז איז נישט קיין פראבלעם, און נישט אויף געזעבום. קומט אויס וואס האלט שמואל? שמואל האלט אז רכיב איז נישט קונה. שמואל האלט אז דער וואס זיצט איז נישט קונה. זעסט דאך אז ער מוז דא טוישן די נעמען, ער מוז זאגן ניין, דווקא מנהיג השור וחמור יחדיו, ער באקומט מלקות, אבער דער וואס זיצט אין די וואגן, ער באקומט גארנישט. נו, האסטו דא א מנהיג מיט א רוכב, איז beautiful, האסט א הכרעה פון שמואל. ממש gorgeous. זאגט ער אזוי, ומדאפיך שמואל ותנא וחכמים פוטרים את היושב בקרון שמע מינה לויט שמואל רכיב לחודיה דקני וכל שכן רכיב במקום מנהיג פשט אזוי זעה איך אז לויט שמואל אפילו רכיב אליין העלפט אויך נישט על כרחך און קל וחומר רכיב במקום רכיב במקום מנהיג וואס דא א אנדערע קנין דאס איז זיכער נישט קונה ווייל איינער שטערט אים אפילו רכיב אליין איז נישט עובר שור וחמור יחדיו. Beautiful. ממש א gorgeous ראיה, וועגן אונז האבן מיר basically וואס איז דא געשען איז רבי יהודה געהערט א שיעור פון שמואל, און ער האט געהערט שמואל זאגן א דין פון רוכב ומנהיג און ער האט נישט געדענקט וועלכע איז קונה און וועלכע איז נישט קונה, האט רבי יהודה געזאגט איך גיי עס אויספיגערן פון א דין פון הלכות כלאים, אין הלכות כלאים האט שמואל געטוישט די גירסא ווייל ער האט געהאלטן אז ווען אז אז נאר מנהיג איז עובר שם כמאי יחדיו נישט איינער וואס זיצט אויף די וואגן, און ממילא איז זיצן אויף די וואגן און זיצן אויף די בהמה א היקש גזירה שווה, ממילא ווייס איך אז שמואל האלט אויכעט אז רכב איז נישט קונה און נאר מנהיג איז קונה. פיין. אמר ליה אביי לרב יוסף, עס איז נעבעך זייער א painful שיעור אין די גמרא וואס בעצם מען זעט זיך אזוי זעט אויס זייער innocent אבער דאס איז זייער א פארווייטאגטע שורה. ער זאגט אזוי, הא זימנא סגיאין אמרת לן נחזי אנן ולא אמרת לן משמיה דרבי יהודה. אסאך מאל האסטו אונז נאכגעזאגט די גאנצע חשבון, נאר דו האסט עס אונז נישט נאכגעזאגט נאך רבי יהודה, עס איז געווען אן אייגענע שטיקל תורה. די מעשה איז רבי יוסף האט פארגעסן די גאנצע לערנען. רבי יוסף האט פארגעסן זיין גאנצע לערנען. ער איז געווען ראש ישיבה, ער איז געווען, אים מיט רבה זענען געווען צוזאמען האט מען געפירט די ישיבה, אביי איז א תלמיד אין די ישיבה, אביי איז primarily א תלמיד פון רבה, אבער אויך פארשטייט זיך פון רבי יוסף, און און כסדר רבי יוסף פלעגט זאגן זאכן, פלעגט מען אים correct ן, אמאל האסטו געזאגט אזוי, אמאל האסטו געזאגט אזוי, וואס איז זייער painful, וואס יעצט אוועק א תלמיד חכם אין בני ברק צוויי דריי וואכן צוריק, וואס ממש האט געקענט כל התורה כולה, איך האב חברים, נאנט חברים זענען געווען תלמידים זיינע, ער איז געזעצן אין פאנאוויטש, מען רעדט א איד וואס האט געהאט, ער האט געהאט א חידוש אויף יעדע ירושלמי און יעדע תוספתא וואס איז דא, כוזי יודיש, א מענטש וואס א פארנעם פון א מענטש, ממש כל התורה כולה, געהאט א stroke, ער האט פארגעסן אלעס, ווייסט וואס מיינט, קענסט דיך פארשטעלן, ער איז געזעצן דארט plain און געוויינט, א מענטש וואס, שטעל דיר פאר ממש די level פון רבי חיים קנייבסקי. יעדער האט געוואוסט ער געדענקט ער געהאט זיין ממש א פארנעם ממש א sad מעשה על כל פנים דאס איז ממש לוחות ושברי לוחות מנחת בארון איז רבי יוסף פלעגט אסאך מאל זאגן ביים שיעור זאכן מען פלעגט אים דערמאנען אמאל פלעגסטו אונז זאגן אנדערש רבי יוסף בכלל איז אויך געווען א ער איז געווען בלינד איך ווייס נישט צו ער איז געווען בלינד אייביג גראדע קען זיין דאס איז דאס איז part פון די זעלבע מעשה נישט קלאר ער איז געווען בלינד וועגן דעם האט ער אמאל געהאט געקענט אסאך זאכן על כל פנים איז איז אביי correct אים ער זאגט אים זאגסטו יעצט אה אמאל פלעגסטו נישט אזוי זאגן. דאס דו פלעגסט דיר זאגן רעכט זיין אבל ער לא משמיה דרבי יהודה, ס'איז געווען אן אייגענע שטיקל תורה, ס'איז נישט געווען רבי יהודה, אמר ליה ניין ניין ניין, איך בין איך בין זיכער. דאחרינן, נישט נאר דעם, נישט נאר ס'איז געווען אזוי, נאר איך געדענק נאך עפעס אנדערש אויכעט, איך געדענק אז איך האב געפרעגט פאר רבי יהודה א קשיא אויף די שטיקל תורה, און איך האב געזאגט אזוי, דאחרינן נמי דאמרי ליה איך האב אים געזאגט, היכי פשט מר מרכיב, רכיב מיושב, יושב לא תפס במוסרה, רכיב תפס במוסרה. ואמר לי, רב שמעון דאמר טמאי מוסרה לא קנה. רבי יוסף האט זיך defended, ער זאגט נישט נאר איך געדענק אז רבי יהודה האט געזאגט די שטיקל תורה, איך געדענק אז איך האב אים געפרעגט ביים שיעור אזא שאלה, איך האב געזאגט דו ווילסט דא זאגן אז פון דעם וואס שמואל זאגט אז איינער וואס זיצט אין א וואגן איז נישט קיין קנין, איז וועגן דעם איינער וואס זיצט אויף א פערד איז אויך נישט קיין קנין, ווי קענסטו צושטעלן די צוויי זאכן? דער וואס זיצט אויף די פערד האלט די reins, ער זיצט אויף די פערד, ער האלט, דער וואס זיצט אויף די וואגן איז טאקע נישט קיין שום, ער מאכט נישט קיין שום מעשה אין די בהמה, אבער דער מענטש טוט דאך שוין יא עפעס א געוויסע מעשה בהמה, ער האלט די מוסרה, זעסט ער האלט די reins, און ר' יהודה האט צוריק געענטפערט ס'איז גארנישט, רב און שמואל האלטן ביידע די reins איז נישט קיין קנין, און ממילא ס'איז נישט קיין קשיא, ס'איז די זעלבע זאך, איז עכ"פ דאס איז ר' יוסף האט זיך defended, איכא דאמרי איז דא א אנדערע version פון די conversation, אמר ליה אביי לר' יוסף וואס נישט געווען ר' יוסף האט געהאט געפרעגט די קשיא פאר ר' יהודה, ס'איז געווען אביי'ס קשיא, היכי פשט מהא רכיב מיושב, ווי אזוי האסטו גע solved דא די פראבלעם פון רכיב מיושב? יושב לא תפס במוסרה, רכיב תפס במוסרה. אמר ליה הכי תנא אידי, אידי האט געזאגט, מוסרה לא קנה. פיין, איז א אנדערע version פון די conversation. על כל פנים וואס איז אויסגעקומען פון דא איז אז אונז האבן געהאט א שאלה אויב רכיב איז קנה, אונז האמיר למעשה גע. אונז האבן למעשה געזאגט אז ס'קען נישט זיין, די שאלה איז רכיב אליין און מנהיג אליין, למעשה איז די שאלה איז רכיב במקום מנהיג, און מען האט געברענגט א ראיה פון שמואל טוישן די גירסא ביי הלכות כלאים, און דארט קומט אויס אז שמואל זאגט אז די חכמים האלטן אז די וואס זיצט אין די וואגן איז נישט איז נישט עובר, אויב ער זיצט אין די וואגן איז נישט עובר איז ווייל ער טוט נישט קיין מעשה די בהמה, איז אויב אזוי אויכעט ווען איינער זיצט אויף די בהמה וואס נישטא קיין חילוק צווישן זיצן אין די וואגן און זיצן אויף די בהמה ווייל די מוסרה איז גארנישט, ממילא האמיר אונז יעצט אויסגעקומען אז רכיב איז גארנישט קיין קנין, באמת ווי מ'האלט יעצט איז רכיב נישט קיין קנין בכלל. לויט שמואל איז רכיב נישט קיין קנין בכלל. פיין. און מוסרה איז אויך נישט קיין קנין. יא, דאס אז ס'איז נישט בעסער ווי זיצן אויפן וואגן. okay. איתמר נמי, אמר רבי חלבו אמר רב הונא, מוסרה מחבירו קנה. ומוציא מנכסי הגר לא קנה. אז א מוסרה, איך האב דיך פריער געזאגט אז מוסרה איז א קנין. ביי מקח וממכר ווען מען גיבט איבער די מסירה, דאס איז נאר ווען איינער hand דיך איבער די מסירה איז דאס בעצם ווי זאגן אז איך hand דיך איבער מיין בהמה, אבער ווען דו טרעפסט א בהמה פארלוירענערהייט און ס'איז במציאה בנכסי הגר, א בהמה וואס איז הפקר, און און די מסירה שלעפט זיך, איז דאס אז דו האסט אויפגעהויבן די מסירה, האסט געמאכט אפילו הגבהה אויף די מסירה, איז נישט קיין שום קנין אין די בהמה. ווען איינער געט דיך איבער די keys פון די קאר, בעצם, דאס איז אביסל די idea, אז ווען איינער געט דיך איבער די keys פון די קאר, איז דאס, אבער אויב דו טרעפסט keys פון א קאר און דו הייבסט אויף די keys, האט נישט קיין שום קנין מיט די קאר, האסט קונה געווען די keys, האסט נישט קונה געווען די קאר. פיין. מאי לשון מסירה? וואס איז מסירה? אמר רבא, אידי אסברה לי, again, אידי דא די מרא דשמעתתא זעהט זיך אויס האט איבערגעזאגט אפאר הלכות פון דעם ענין, כאדם המוסר דבר לחבירו, אז מסירה מיינט די שטריק, איינער איז די לשון מסירה מיינט איינער hand עס פאר א צווייטן, בשלמא מחבירו קנה דקא מוסר לחבירו, אדער מוציא מנכסי גר מאי מוז ליידן לקנה, קיינער געבט עס אים נישט איבער און ממילא איז נישטא קיין שום קנין. זאגט די גמרא מיתיבי, יעצט אונז זעמיר דא ווייטער busy מיט די דין אז רוכב איז נישט קונה, און אונז זעמיר געבליבן הלכה למעשה רוכב איז נישט קיין קנין. אזוי האבן מיר געזען, אוי אונז האבן מיר גע solve ט די issue דורך הלכות כלאים, און הלכות כלאים איז זיצן בקרון איז נישט קיין קנין, רוכב איז נישט קיין קנין. מיתיבי. היו שניים רוכבין על גבי בהמה. אין אונזער משנה איז געשטאנען אז צוויי מענטשן קומען אריין אין בית דין, ווי קומט אריין די סוגיא דא? ווייל צוויי מענטשן קומען אריין אין בית דין, שניים זענען אוחזין מן הבהמה, ווי אזוי זענען צוויי אוחזין מן הבהמה דורך איז אז ביידע מאכן די זעלבע קנין, וועלכע קנין? רוכבין. נו, זעהסט דאך אפען אין די משנה איז אה, איז not so fast. ווייל אויב איך גיי זאגן זעהט זיך אפען אין די משנה קען איך זאגן אז וועם גייט די משנה לויט? די משנה גייט לויט די תנא לויט ר' מאיר וואס אונז האלט מיר היינט די תנא קמא וואס אונז האבן אונז האבן געגעבן די נאמען ר' מאיר. איז די משנה גייט גיין לויט ר' מאיר, אה, ס'איז נישט קיין גרויסע קונץ, אונז זעמיר נישט, אונז זעמיר נישט threatened ביי ר' מאיר, און ממילא היו שניים רוכבין על גבי בהמה, מני, אילימא ר' מאיר, איז השתא יושב קנה, רוכב מיבעיא, ר' מאיר דארף דאך קומען זאגן עפעס א דין אין רוכב, פשט אזוי, די פאל אין די משנה איז איבעריג, ווייל וואס איז א נפקא מינה אוחזין אין א בהמה אוחזין אין א טלית? איז על כרחך וויל מען דאך דא געבן עפעס א חידוש. איז יעצט אזוי, לויט ר' מאיר וואס זאגט אז יושב בקרון איז עובר שעטנז כלאים, איז דארף מען נישט נאר א משנה אין שניים אוחזין זאל דאך קומען זאגן אז רוכב אויף די בהמה פיזיש איז קונה, ס'איז א קל וחומר. אין הכי נמי מ'האט געזען נעכטן פריער אז אז ס'איז נישט קיין ס'איז נישט קיין פירכא אז ס'איז אנדערש, אבער על כל פנים ס'איז זיכער אז אויב דו ביסט עובר ביושב בקרון ביסטו זיכער ביסטו זיכער קונה ביי רוכב על גבי בהמה, אלא לאו, איז נישט ר' מאיר רבנן, ושמע מינה רוכב קונה. אה, איז די גמרא ווערט נסבלט, דאס איז א גוטע קשיא. meaning, פשט אזוי, לויט ר' מאיר וואס האלט יושב בקרון איז עובר כלאים, איז נישטא קיין שום חידוש אין רוכב, און ממילא וואלט די משנה נישט געזאגט א דין אין רוכב. על כרחך דאס גייט לויט די חכמים. דאס גייט לויט די חכמים. איז ער רוכב קנה, קעגן רבי יהודה, זאגט מיר רחמי זקנים המנהיג ברגליו, דא רעדט מען נישט איינער זיצט passively אויף א בהמה, ער שטויסט די בהמה פון די זייט בשעת מעשה, אזוי ווי מ'גייט horseback riding, זיי זאגן דיך אייביג זאלסט שטויסן אביסל אין די זייט אז די בהמה זאל גיין, איז דא שטויסט אביסל אין די זייט און וועגן דעם גייט די בהמה, עס קומט אויס דאס איז ממש משיכה, וואס איז א נפקא מינה צו איך שטיי אונטער די בהמה און איך yank די מוסרה דארט אז ער זאל גיין, אדער איך שטויס אים. די רוכב וואס מען רעדט דא אין די משנה פון שניים אוחזין איז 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 מנהיג ברגליו, basically ס'נישט דא אזא קנין רוכב, רוכב איז נישט קונה, נו וואס איז קונה? די type פון רוכב וואס איז א מנהיג, ער איז קונה, מנהיג ברגליו. זאגט די גמרא אי הכי אינו מנהיג, די משנה זאגט אחד רוכב אחד מנהיג, דאס איז דאך אויך מנהיג, וואס איז נפקא מינה ווי אזוי איך בין מנהיג, זאגט מען אין הכי נמי תרי גברי מנהיג. און וואס איז די חידוש? ניין מהו דתימא רכיב עדיף דהא מנהיג ותפיס בה, קא משמע לן, אה, איז דא א חידוש, וואס איז די חידוש? די חידוש איז אחד רוכב ואחד מנהיג, דהיינו, עכט עכט, תרי גברי מנהיג, צוויי מענטשן זענען מנהיג די בהמה צוזאמען, איינער מנהיג די בהמה אויף די בהמה, איינער מנהיג די בהמה אונטער די בהמה מיט א שטעקן למשל, וואלסטו געוואלט מיינען דער וואס איז רוכב אויף די בהמה, ער איז מער מנהיג, ווייל סוף כל סוף ער סיי שטויסט און סיי זיצט האט ער געוויסע אחיזה אין די בהמה, קא משמע לן אז זענען זיי ביידע די זעלבע זאך. פיין, און דערווייל איז האט מען נישט געברענגט א ראיה אז דא א קנין פון רוכב לכשעצמו. תא שמע קען מען ברענגען א אנדערע ראיה, שניים שהיו מושכין בגמל ומנהיגין בחמור. יעצט, א גמל מיט א חמור האבן צוויי אנדערע אופנים ווי אזוי מען פירט זיי, פשוט technically, א גמל איז זעקס פיס הויך, at least, זיבן פיס הויך, כ'ווייס נישט ווי הויך די חברה זענען דארט, און העכער, יא, צען, צען צוועלף פיס הויך, ריזיג, יא, דאס איז א גמל, ריזיג הויך, יא, און ממילא מען טוט נישט בעצם די זעלבע type פון קנין, so א גמל איז מען מושך, מען שלעפט, און א חמור איז מען מנהיג, יעצט ביידע זענען נישט אויף די בהמה, על כל פנים, איז יעדער איינער זיך זיין וועג ווי אזוי מען טוט עס, איז שניים שהיו מושכין בגמל ומנהיגין בחמור, ביידע האבן די זעלבע type פון קנין, או שהיה אחד מושך ואחד מנהיג, איינער איז מושך און איינער איז מנהיג, במידה זו, אין אזא אופן, קנה, איז מען קונה, באלד די גמרא גייט מסביר זיין וואס דאס מיינט. לעולם לא קנה עד שתהא משיכה בגמל והנהגה בחמור. דו דארפסט מאכן די proper קנין. ס'איז משמע תנא קמא זאגט, אחד מושך ואחד מנהיג, נישט קיין חילוק ווער טוט וואס, איינער איז מנהיג איינער איז מושך די חמור אדער גמל, נישט קיין נפקא מינה, ביידע ארבעטן ביי ביידע. רבי יהודה זאגט ניין, ס'דארף זיין משיכה בגמל והנהגה בחמור. פיין. זאג מיר, למעשה, וואס זענען די קנינים דא פון א בהמה? קתני מיהת שאחד מושך ואחד מנהיג, מושך ומנהיג אין, אבל רכב לא. איז וואס זענען די options? די menu? די options ווי אזוי דו קענסט קונה זיין איז אחד מושך, אחד מנהיג, נישט אחד רכב. זעסט די רכב איז נישט קיין קנין, ווייל אויב יא, וואלסטו דאס אויך געדארפט זיין אויף די ליסט. זאג מיר ניין, לא. דאס איז נישט קיין ראיה אז רכב איז נישט קיין קנין. אונז האבן דאך געוואלט ברענגען בעצם א שטיקל ראיה צו רב יהודה, ווייל רב יהודה האט דאך געזאגט אז רכב איז נישט קונה, דאס האבן מיר געוואלט ברענגען א ראיה. אינטערעסאנט. תא שמע, יא, תא שמע. תא שמע קען זיין א ראיה די וועג אויך. איז אונז האבן געוואלט ברענגען א ראיה. דו האסט געזאגט אז רכב איז נישט קונה. ביסט גערעכט. כ'האב דא א ברייתא וואס שטייט מ'איז נישט קונה ווייל ס'שטייט נאר רכב און מושך און מנהיג זענען קונה נישט רכב. אמר ניין. לא, דאס איז נישט קיין ראיה. הוא הדין בעצם אפילו רכב איז אויך א קנין. והא דקתני מושך און מנהיג. פארוואס רעדט די תנא קמא פון מושך און מנהיג? איז לאפוקי מדרבי יהודה דאמר עד שתהא משיכה בגמל והנהגה בחמור. קא משמע לן דאפילו איפכא נמי קני. ניין, פשט איז אזוי, רבי יהודה איז זייער stubborn, רבי יהודה האלט אז די קנין מוז זיין יעדע בהמה ממש אויף די וועג ווי אזוי מען פירט אים אין גאס, און ממילא ווען די תנא קמא זאגט אז מען קען מאכן פארשידענע קנינים, איז תנא קמא נישט מקפיד, אבער ער דארף זיך צושטעלן, ער האט דאך א conversation מיט רבי יהודה, so ער דארף רעדן פון, ער זאגט אחד מושך ואחד מנהיג, טו וואס דו ווילסט, און רבי יהודה זאגט ניין ניין ניין, שהמושך בגמל מנהיג בחמור, אדער פארקערט, אבער על כל פנים whatever רבי יהודה געזאגט איז היות ער רעדט אין correspondence מיט רבי יהודה, רבי יהודה זאגט אז מען דארף מאכן דווקא דאס ביי גמל דווקא דאס ביי חמור, און רכב איז נישט די נושא דא, און ממילא וועגן דעם רעדט די תנא קמא אויך אזוי, זאגט די גמרא ניין, דאס איז נישט בסדר, פארוואס? ווייל אי הכי אז די תנא קמא האלט אז ביידע ארבעטן, לערבינהו וליתנינהו שניים שהיו מושכין ומנהיגין בין בגמל ובין בחמור, איז אויב דו זאגסט אז די תנא קמא האלט אז ביידע קנינים מושך און מנהיג ארבעטן ביי ביידע סיי ביי גמל און סיי ביי חמור, איז רעד, זאג אזוי, זאג, שניים שהיו מושכין בגמל ומנהיגין בחמור, או שהיו מושכין ומנהיגין בין בגמל ובין בחמור, ניין ניין, נישט אוי, זאג, שניים שהיו או רוכבין או מושכין או מנהיגין בין בגמל ובין בחמור, דהיינו, דעמאלטס וואלט געשטאנען דא אזוי, אז צוויי מענטשן וואס זיי טוען איינס פון זעקס options דא, איינס איז רוכב איינס איז מנהיג, איינס איז, ס'דא מיני ס'דא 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 300 options. יא וויפיל options איז דא? אז ביידע זענען מושך ביידע זענען מנהיג, איינער מושך און איינער מנהיג. בין בגמל ובין בחמור. יא סאיז דא זעקס options יא? בין בגמל ובין בחמור. Any פון די זאכן ארבעטן לויט די תנא קמא. און לויט רבי יהודה ארבעטן נאר משיכה ביי דעם און דאס. איז דעמאלטס וואלט געווען וואס דו זאגסט. אבער למעשה מ'זאגט נישט אזוי. איז על כרחך תנא קמא האלט נישט אז ס'איז א free for all. איז אויב ס'איז נישט קיין free for all, און ס'איז נישט קיין correspondence צו רבי יהודה אויב אזוי, איז טאקע יא א ראיה אז רכב איז נישט קיין נבל דאמס רעדט דערפון. זאגט די גמרא ניין, איכא חד סהדא לא קני. איכא דאמרי משיכה בחמור ואיכא דאמרי הנהגה בגמל. זאגט די גמרא ניין ס'איז נישט אמת, פשט אזוי, לויט די תנא קמא, תנא קמא רבי יהודה דינגען זיך נישט אינגאנצן, נישט נישט די עקסטרעם, פשט אזוי, רבי יהודה האט געזאגט אז אז די חמור דארף זיין מנהיג און די גמל דארף זיין משיכה. אזוי האט רבי יהודה געזאגט ווייל אזוי טוט מען. די תנא קמא דינגט זיך נישט אינגאנצן, תנא קמא זאגט אין הכי נמי, איינער פון זיי דארף טאקע זיין אזוי ווי דו זאגסט, די אנדערע איז מער fluid, ס'איז דא איינער וואס גייט ארבעטן ביידע, און די אנדערע גייט טאקע נאר ארבעטן איינס. און וועגן דעם קען איך נישט אויסמישן זאגן בין בגמל ובין בחמור, וועגן דעם דארף איך זאגן, אזוי ווי זאגט שניים שהיו מושכין בגמל ומנהיגין בחמור, או שהיה אחד מושך ואחד מנהיג, ביי איינער פון זיי, נישט ביי די אנדערע, איך ווייס נישט ביי וועלכע נישט, ווייל למעשה די גמרא ווייסט נישט, אבער על כל פנים, ס'איז דא איינער פון זיי איכא דאמרי בגמל איכא דאמרי בחמור, ס'איז דא איכא דהיינו ס'איז דא מחלוקת ביי איינער פון זיי גייט ביידע ארבעטן, און ביי איינער פון זיי גייט נאר ארבעטן די correct one, און דער רבי זאגט ניין ביי ביידע פון זיי ארבעט, וועגן דעם קען מען נישט אויסמישן מאכן איין גרויסע ליסט. איכא דאמרי די זעלבע. די די איז די מוסיף, ס'דא וואס ברענגען די ראיה צו רבי יהודה פון די סיפא, אונז האבן געברענגט די ראיה צו די צו רבי יהודה אז רכב איז נישט קונה פון די תנא קמא, איז איז דא וואס ברענגען די ראיה צו רבי יהודה פון די סיפא, שטייט במידה זו, די די תנא קמא ענדיגט ענדיגט זיינע ווערטער, מען ברענגט נישט קיין ראיה פון די menu, מען ברענגט די ראיה פון די ווערטער וואס שטייט נאכדעם, שטייט במידה זו קנה, מידה זו לאפוקי מאי. מידה זו למעוטי מאי, וואס איז מידה זו אזוי איז מען קונה, און נישט וויאזוי, און נישט רכב, רכב איז נישט קונה, מאי לאו למעוטי רכב, זאגט גמרא לא, למעוטי איפכא, צו זאגן אז פארקערט קען מען נישט מאכן. מען קען נישט מאכן אחד מושך ואחד מנהיג, מען קען נישט מאכן פארקערט, זאגט די גמרא אי הכי היינו רבי יהודה, דאס זאגט רבי יהודה לעולם לא קנה עד שתהא משיכה בגמל והנהגה בחמור, אויב דו זאגסט במידה זו קנה דהיינו אזוי די correct וועג איז מען קונה און נישט פארקערט האסטו געזאגט די זעלבע ווערטער ווי רבי יהודה, וואס איז די מחלוקת רבי יהודה און תנא קמא? זאגט די גמרא ניין איכא בינייהו צד צד אחד לא קנה איז דא משיכה בגמל און דא משיכה בחמור, די זעלבע idea, אין אנדערע ווערטער עס גייט אויסקומען הלכה למעשה אז לויט די תנא קמא לאמיר אנהייבן מיט רבי יהודה. לויט רבי יהודה דארף מען מאכן די correct ענין, דהיינו מען דארף מאכן חמור, אזוי ווי רש"י זאגט אונטן, חמור דרכו בהנהגה וגמל דרכו במשיכה, דארפסט מאכן א הנהגה בחמור און משיכה ביי א ביי א גמל, און לויט די תנא קמא איינע פון זיי קענסטו מאכן ביידע, איך ווייס נישט וועלכע, איכא דאמרי איכא דאמרי, איינע פון זיי קענסטו מאכן ביידע, די אנדערע דארפסטו מאכן די correct קנין. אבער על כל פנים מיט רוכב איז דאס גארנישט ווייל זיי האבן דא א געוויסע מחלוקת חזיתית וואס וועט זיין די הלכה ביי א גמל און א חמור בנוגע די צוויי קנינים אבער רוכב אפשר ביידע יא העלפן נישט קיין ראיה על כל פנים נישט קיין וועג נישט. תא שמע. ווייטער אונז וויל מיר settle ען דא אויב רוכב איז קונה אדער נישט, again מען רעדט דא א רוכב אויף א נארמאלע אופן ווען איינער זיצט אויף די בהמה ער טוט גארנישט אויף די בהמה ער לאזט די בהמה אים פירן, קען זיין די בהמה גייט אפשר יעדע מאל איינער זיצט אויף א בהמה פילט די בהמה די need צו גיין איז אפשר דאס די ווארט אז היות איך איינער זיצט אויף די בהמה די בהמה גייט יעצט וועגן איך זיץ אויף די בהמה איז דאס א קנין למעשה איך טו נישט קיין קנין איך פיר נישט די בהמה די בהמה פירט מיך איז דאס איז לכאורה וואס ליגט דא אונטער די שאלה איז אונז וויל מיר וויסן אויב די רוכב איז א קנין תא שמע אחד רוכב חמור ואחד תופס במוסרה ס'דא דא א בהמה פון הפקר א חמור און דער חמור לויפט ארום און ער ווארט אז איינער זאל אים קונה זיין מן ההפקר, און ער האט אמאל באלאנגט פאר א מענטש ווייל ער גייט אנגעטון א מוסרה. און וואס איז די הלכה? זה קנה חמור וזה קנה מוסרה. דער וואס זיצט אויף די חמור איז קונה דער רוכב, יא וואס איז געשען? ביידע jump ן, צוויי מענטשן זעהן, ביידע jump ן, איינער jump ט ארויף אויף די חמור, איינער jump ט און כאפט די מוסרה, ביידע אויף די זעלבע מינוט, ווער האט קונה געווען? זאג מיר ער האט קונה געווען די חמור, דער וואס האט רוכב, דער וואס איז רוכב אויף די חמור האט קונה די חמור, דער וואס האט געשלעפט די מוסרה, ער קונה די מוסרה, ער קען אהיימגיין מיט די מוסרה. זאגט די גמרא, איז ממש אפן, שמע מינה רוכב קנה, ממש א אפענע ברייתא, דער וואס, מען זעט א חמור וואס איז הפקר, איינער איז רוכב, רוכב איז קונה די חמור. גמרא, ניין. הכא נמי, במנהיג ברגליו. פיין, מען רעדט במנהיג ברגליו. מנהיג ברגליו איז שוין נישט קיין שום ראיה, ווייל ער איז קונה אלס מנהיג, ער איז קונה אלס משיכה, און נישט קונה אלס רוכב. זאגט מען, אי הכי ניקני נמי רוכב במוסרה. אויב, אויב, פשט אזוי. אויב די קנין דא איז קנין רוכב, דהיינו איז דא עפעס א נייע קנין, וואס הייסט קנין רוכב? איז קנין רוכב איז א קנין אויף א חמור, נישט קיין קנין אויף א מוסרה, און וועגן דעם ווען איך בין נאר רוכב דא איז מיין קנין פועל'ט אויף די חמור א קנין, אבער ס'קען נישט פועל'ן א קנין אויף די שטריק, ווייל רוכב, מ'קען נישט רייטן אויף א שטריק, און ממילא רוכב איז נישט קיין קנין אויף א שטריק, וועגן דעם פארשטייט די גמרא פארוואס דער רוכב איז נישט automatically קונה די שטריק. אבער אויב די קנין איז דא משיכה, ווייל איך האב געשטויסן דעם בהמה און איך האב געמאכט משיכה, משיכה העלפט ביי ביידע, איז אויב אזוי פארוואס איז דער רוכב נישט automatically אויך קונה די שטריק? אי הכי ניקני נמי רוכב במוסרה, איז די גמרא ניין, אין הכי נמי, נישט ניין, יא, אימא זה קנה חמור וחצי מוסרה, וזה קנה חצי מוסרה, אין הכי נמי, דארף טוישן די ברייתא דא, בעצם דא דא אזוי, איינער האט דא געמאכט א קנין רוכב מנהיג ברגליו משיכה אויף די חמור מיט די מוסרה, די אנדערע האט געמאכט הגבהה נאר אויף די מוסרה, עס קומט אויס אזוי, אין די מוסרה איז דא א שנים אוחזין במוסרה, איינער האט געמאכט א משיכה, איינער האט געמאכט א הגבהה, און וועגן דעם יחלוקו, אבער אויף די חמור פארשטייט זיך נאר איינער האט געמאכט א קנין. זאגט די גמרא, ניין, יעצט גיימיר צוריק אין די נעכטנדיגע סוגיא פון מונח על גבי קרקע. זאגט די גמרא, בשלמא רוכב קנה, דמגביה לבן דעת, אלא תופס במוסרה במאי קנה. זאגט די גמרא, דער וואס איז רוכב האט געמאכט א proper קנין אויף זיין האלב, ווייל ער האט געמאכט משיכה, איז די אנדערע האלב האט איינער אנדערש אים ארויסגעהאלפן, מגביה מצידי לחברי קנה לחברי מי זיך נאר זיך נאמען לחברי, whatever דיין חשבון גייט זיין, איז די אנדערע מענטש וואס האט אים ארויסגעהאלפן ווען ער האט געמאכט הגבהה, איז ער איז ער האט אים אויפגעהויבן זאל שוין נישט זיין על גבי קרקע, און ממילא האבן זיי זיך ארויסגעהאלפן איינער דעם צווייטן. איז בנוגע די רוכב איז דא דא א perfect קנין, אבער בנוגע די די תופס במוסרה, ער האט געמאכט הגבהה פאר חצי מוסרה, די אנדערע האלב איז מונח על גבי חמור. ער האט נישט געמאכט, נישט דא דא קיין, זיין קנין איז הגבהה, ער דארף אויפהייבן די גאנצע שטריק. פשט אזוי, אויב איך מאך משיכה, איז מיין משיכה האב איך מושך געווען, יענע חלק איז שוין נישט מונח על גבי קרקע ווייל א בן דעת האלט עס, און ממילא ארבעט עס צוזאמען. אבער אויב דיין קנין איז הגבהה, דארפסטו אויפהייבן די גאנצע שטריק, האלב פון די שטריק זיצט אויף א חמור. דו מאכסט קיין, דו מאכסט נישט קיין משיכה אויף דעם, ווי אזוי זאל עס ארבעטן? דו מאכסט נאר א קנין אויף א האלבע שטריק. דו פארשטייסט וואס איך זאג דא? יא. הערשי האסט פארשטאנען? פיין. זאגט די גמרא, פיין, ביסט גערעכט. און וועגן דעם דארף מען ווייטער טוישן. אימא זה קנה חמור וכולו מותירה. דער רוכב האט געמאכט משיכה, געמאכט משיכה אויף די חמור, געמאכט משיכה אויף די שטריק, ער איז קונה די גאנצע מעשה. וואס איז די אנדערע קונה? וזה קנה מה שתפס בידו. דאס וואס ער האלט אין זיין האנט, ס'דא עפעס א געוויסע קנה פון יד, דאס וואס ער האלט אין זיין האנט, דאס איז ער קונה. מעבר צו דעם איז ער גארנישט קונה. זאג מיר היי מאי, איך ווייס וואס דו רעדסט. אם תמצא לומר מגביה מציאה לחבירו קנה חברו, ווען איז מגביה מציאה לחבירו קנה חברו? ווען די גאנצע idea פון מגביה מציאה לחבירו קנה חברו איז נאר ווען צוויי מענטשן ווילן ארויסהעלפן איינער דעם צווייטן. על כל פנים, דו העלף מיך, I'll scratch my back, you scratch, I'll scratch your back, you scratch my back. דאס פשט, אבער אונז וויל מיר זיך אליין, אויב אונז גיימיר זיך דא ביידע ארויסהעלפן, אויב איך גיי דא ארויסגיין מיט א האלבע שטריק און דו גייסט ארויס מיט א האלבע שטריק, בין איך מסכים אז מיין הגבהה זאל העלפן דיין משיכה. אבער אויב איך בין גארנישט קונה, ווייל ווייל דו ביסט קונה די גאנצע שטריק מיט משיכה, איך בין נאר קונה יד, אה, איך גיי דא דיך, איך בין דאך ביסט דיין פרייער דא, איך גיי דיך נישט ארויסהעלפן, און ממילא דער מענטש גייט נישט מיטארבעטן, און פארוואס זאל עס זיין א קנין? היי מאי, אם תמצא לומר מי זיך דבר יקנה לחברו, הני מילי היכא דקא מגביה ליה אדעתא דחבריה, האי אדעתא דידיה קא מגביה ליה, איהו לא קנה, לאחריני מקנה, ער איז, ער איז, אים זאגסטו עפעס א מאגערע יד איז ער קונה, ער איז נישט קונה גארנישט אין דער שטריק, און ער זאל דא עפעס ארויסהעלפן יענעם מאכן זיין, פארוואס ער איז עפעס א צדיק'ל דא? נישט נאר ער איז נישט קיין צדיק, די גאנצע idea איז אז אונז העלפן מיר זיך כאילו ביידע ארויס, און אונז ביידע פארשטייען מיר אז אויב אונז האבן נישט אינזין ארויסהעלפן איינעם דעם צווייטן גייט קיינער נישט קונה זיין, ממילא וויל מען זיך איינער ארויסהעלפן איינער דעם צווייטן. אבער אויב דו זאגסט איך בין טאקע נישט קונה, איך בין עפעס א משוגענער, איך גיי עפעס מאכן א קנין פאר אים, פארוואס? זאגט די גמרא, פיין דארף מען ווידער טוישן. אמר רב אשי, זה קנה חמור ובית פגעהו, וזה קנה מה שתפס בידו והשאר לא קנה לא זה ולא זה. די קורצע תירוץ איז מען טאקע נישט קונה. די מותירה איז קיינער נישט קונה. יעצט ער איז קונה מה שבידו, ווייל דאס כאפט ער, און די אנדערע איז קונה די בית פגעהו, דאס וואס זיצט אויף די קאפ פון די חמור, ווייל דאס איז כאילו בטל צו די חמור, ס'איז א תכשיט צו די חמור, אבער די general גאנצע reins פון די חמור איז קיינער נישט קונה, קיינער נישט געמאכט אין דעם קיין קנין. און פיין, דא האלט מען יעצט. למעשה, דאס איז די ברייתא איז unrecognizable צו ווי ס'איז געווען אפאר מינוט צוריק, מ'האט געטוישט וואס די ברייתא אפאר מאל אינצווישן, על כל פנים וואס איז געבליבן יעצט אין די ברייתא איז אזוי, רכב איז נישט קיין קנין ווייל מ'רעדט פון מנהיג ברגליו, מ'איז מ'איז נישט קונה די מותירה ווייל קיינער האט ווייל היות ס'איז נישט דא קיין מגדל זכר לנפשיה נישט דא קיין מגדל זכר למלך חבריה נישט דא גארנישט און ממילא ער איז קונה ידו ער איז קונה די וואס זיצט אויף די קאפ פון די חמור ווייל די part איז בטל צו די חמור איך האב געמאכט א קנין אין די חמור בין איך automatically דאס קונה שאר לא קנה לא זה ולא זה. רבי אבהו איז נישט happy. לעולם כדקתני, ניין, אזוי ווי ס'שטייט אנהייב, דריי נישט קיין קאפ. די ער איז דער וואס איז רוכב האט קונה געווען די חמור, דער וואס האלט די מותירה איז קונה די מותירה. איי, איז וואס איז פשט אין דעם? זאגט ער, די סיבה פארוואס ס'ארבעט, פארוואס דער וואס איז רוכב, אונז האבן געפרעגט אויב אזוי איז אויב אויב די קנין העלפט אין חמור, ניין, זאג נישט דאס, ס'איז א mistake וואס איך האב געזאגט. זאג מיר ווי אזוי אבער אונז האבן געפ ווי אזוי אונז האבן זיך געמוטשעט אבער ווי אזוי איז די תופס במותירה קונה די מותירה? ווי אזוי איז עס קונה? לכאורה ס'זיצט דאך אויף די על גבי קרקע, ווי אזוי ביסטו עס קונה? יא? זאגט ער הואיל ויכול לנתקו להביא אצלו. ער האלט עס אבער היות ער קען נישט שלעפן ער קען נעמען די גאנצע זאך צו זיך, מיט דעם איז ער עס קונה אפילו ער האט עס נישט געטון ס'איז בידו עס צו טון, דאס העלפט. הואיל ויכול לנתקו להביא אצלו איז קונה. זאגט די גמרא והא דרבי אבהו בדותא, ס'איז א נארישקייט. פארוואס? דאי לא תימא הכי, טלית שהיתה שהיא מונחת חצי על גבי קרקע וחצי על גבי עמוד. א טלית וואס איז האלב על גבי קרקע און האלב אויף די עמוד. so ס'זיצט די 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 מענטעלע דא אויף די בימה, האלב איז אויף די בימה און האלב איז אויף די floor. קומט איינער און הייבט אויף די חלק וואס איז אויף די floor. so technically ווען ער געבט א קליינע יענק האלט ער די גאנצע זאך אין די האנט. נו, איז ער עס קונה? די גמרא פארשטייט זיכער ער איז נישט קונה, ער האט נישט געמאכט קיין הגבהה אויף, ער האט נישט געמאכט קיין מעשה הגבהה אויף די אויף די גאנצע מענטעלע, אויף די גאנצע זאך איז ער נישט קונה. אה, יכול לנתקו להביא אצלו, יכול לנתקו להביא אצלו שטותים. דו וועסט עס טון, וועסטו דעמאלטס קונה זיין, דו קענסט קענען נישט קונה זיין. תא שמע, לאמיר זעהן, נישט תא שמע, די גמרא, הא דרבי אבהו בדותא, פארוואס? דאי לא תימא הכי, טלית שמונחת חצי על גבי קרקע וחצי על גבי גמול, דבא אחר והגביה חצי על גבי קרקע, אי בא אחר והגביה חצי על גבי עמוד. נישט אינגאנצן ווי איך האב געזאגט. די אנדערע איז געקומען, איז געקומען א צווייטע מענטש און גענומען א גמ', הכי נמי דקמא קנה בתריה דקנה, ער זאגט די ערשטע האט קונה געווען ווייל יכול לנתקו להביא אצלו ווען ער האט עס געטון, אויך יכול לנתקו להביא אצלו, אלא הא דרבי אבהו בדותא, ס'איז נישט נוגע, ווארף ארויס רבי אבהו. למעשה האבן אונז ווייטער נישט קיין ראיה אויב רכב איז קונה, ווייל אונז האבן איינגעזעצט אז רכב וואס איז דא געשטאנען מיינט מנהיג ברגליו, מנהיג ברגליו דאס איז א קנין, און ווייטער. תא שמע, אונז קען מיר עס נאך מאכן ביז די משנה. יא יא לאמיר גיין. תא שמע רבי אליעזר אומר. רכב בשדה ומנהיג בעיר קנה. ס'דא א בהמה וואס איז הפקר מ'וויל עס קונה זיין. איז בשדה העלפט רכב. ווייל זעט פשט איז אזוי, אין אינדערויסן פון שטאט רייט מען אויף א בהמה, אין די שטאט פירט מען די בהמה מיט א מיט א דאס, מען רייט נישט אויף די בהמה, מען וועט זען באלד, נאר חשוב'ע מענטשן רייטן אויף א בהמה אין שטאט, און ממילא רכב איז א קנין בשדה ווייל דאס איז די דרך, און מנהיג איז א קנין בעיר. נו, איז ממש בפירוש, די גמרא ניין, הכא נמי מנהיג ברגליו, זאגט די גמרא אי הכי היינו מנהיג, וואס הייסט רכב איז קונה דא מנהיג איז קונה דא, ביידע זענען מנהיג, ס'איז דא מנהיג ברגליו און מנהיג בידיו, איז ער רעדט ווי א נארמאלער מענטש, וואס זאגסטו דאס? זאגט די גמרא תרי גווני מנהיג, זאגט די גמרא אי הכי רכב בעיר מאי טעמא לא קני. אויב אויב אזוי, פשט אזוי, אויב אונז האבן פריער געלערנט אז רכב איז א specific קנין, און יעצט זאגסטו אז מען טוט נישט אזא זאך אין שטאט, און ממילא פארשטיי איך אז נישט קונה, אבער משיכה איז קונה בכל מקום, אויב אויב רכב מיינט מנהיג ברגליו, איז קען זיין ס'איז נישט די שטייגער, אבער למעשה איז א משיכה, ס'איז א legit קנין, איז ווי קענסטו זאגן אז ס'איז נישט קונה אין די שטאט? איז אמר רב כהנא, לפי שאין דרכן של בני אדם לרכוב בעיר. אה, למעשה מענטשן טוען עס נישט אין שטאט, און ממילא אפילו ביסט מנהיג ברגליו ביסט נישט קונה אין שטאט. אמר ליה רב אשי לרב כהנא איך פארשטיי נישט וואס דו ווילסט, אלא מעתה, הגביה אנקו בשבת שאין דרכן של בני אדם להגביה אנקו בשבת הכי נמי דלא קני? ווי ווייט קענסטו דא גיין? פשט אזוי, ס'איז א דרך צו מאכן הגבהה אויף א בייטל שבת? ניין, מ'טאר נישט אין מוקצה, איז עס נישט די דרך. פשט אזוי, רב כהנא לייקענט נישט אז א קנין דארף זיין צוגעשטעלט צו די בהמה וואס מ'מאכט עס, דאס איז א given, נאר דאס איז ווען דו רעדסט פון מנהיג זיין און רוכב זיין, וואס וואס א בהמה, איז דא א געוויסע בהמה וואס דאס איז בכלל נישט קיין קנין מער, אבער דא זאגסטו אזוי, רוכב איז א קנין, נישט רוכב, מנהיג ברגליו איז א קנין, נאר ס'איז נישט קיין, נאר מען טוט עס נישט דא מען טוט עס דארט, זאגט ער דאס איז אזוי ווי זאגן אז א בערזל, וואס הגבהה איז א קנין, שבת יא וואכן נישט, ס'ארבעט נישט אזוי, אויב דאס איז א established קנין אויף די חפץ, די פלאץ און די צייט זאל נישט משנה זיין. זאגט די גמרא, אלא מאי דעביד עביד בעל ברזל וקנה, הכא נמי מאי דעביד עביד וקנה. זאגט די גמרא ניין. אלא נאר וואס רעדט מען דא פון אז אז דער רוכב מיט די שדה, מקח וממכר, דאמר ליה קני כדרך שבני אדם קונה, אז ער זאגט אים זיי קונה ווי אזוי מענטשן זענען קונה. יעצט מענטשן אין שטאט זענען נישט קונה מיט מנהיג ברגליו, און ממילא איך האב דיר נישט געלאזט קונה זיין מיט אזא קנין. אונז איך האב דיר געזאגט זיי קונה ביי מקח וממכר, פשט אזוי פון הפקר עסטו קונה זיין נישט קיין חילוק ווי וואס ווען, ווייל למעשה ס'איז א קנין, ס'איז משיכה, דו קענסט גארנישט טון וועגן דעם. אבער אויב איך זאג דיך זיי קונה כדרך שבני אדם קונה, וועסטו נאר קונה זיין כדרך שבני אדם קונה, און היות מענטשן זענען נישט מנהיג ברגליו אין שטאט, איז נישט. יעצט די גמרא גייט זאגן דא געוויסע תנאים. אי רשות הרבים היא קונה. רשות הרבים, מענטשן זענען יא רוכב. מענטשן זענען נאר נישט קונה מיט רוכב אין רשות היחיד אין שטאט, אדער אין א כרמלית, אדער אין צידי רשות הרבים. אין רשות הרבים אליין זענען מענטשן יא רוכב און דאס איז יא קונה אין שטאט. ואי אדם חשוב הוא, א אדם חשוב איז אויך רוכב אין שטאט. אי אשה היא, א אישה איז אויך רוכב ווייל א אישה האט מורא צו פירן די בהמה, זי האט מורא די בהמה גייט אוועק לויפן, און למעשה זי איז רייט אויף די בהמה. ואי איניש זילא הוא, און א און א ביליגע מענטש, so א ח basically די זאך איז אזוי, א חשוב'ע מענטש, לאמיר לערנען ביז די משנה. פארוואס? איז נישט א נייע זאך, ס'איז נאו point. לאמיר גיין אביסל ביז די משנה. קענסט נישט לערנען אונטער זיבן אכט מינוט. קענסט נישט. What's the point? איך קען יא, פיר מינוט. דו קענסט, אונז וועלן נישט פארשטיין. סתם אבי. לאמיר אפילו נישט קיין מינוט. You wanna learn it the right way, it's gonna take you seven eight minutes. Okay, איין מינוט, די גבורים איז, לאמיר פשוט ענדיגן וואס די גמרא געזאגט. די גמרא געזאגט אזוי, אז אז basically נאר חשוב'ע מענטשן רייטן אין שטאט. נאר ביליגע מענטשן פארשטייען נישט אז נאר חשוב'ע מענטשן רייטן אין שטאט, ממילא זיי רייטן אויך אין שטאט. און ממילא איז סיי א ביליגע מענטש סיי א חשוב'ע מענטש ביידע גייען קונה זיין פאר ביידע ווען זיי רייטן אין שטאט בפועל. און און ממילא די צוויי עט זיין די קנין. אין אנדערע ווערטער ווי מען האלט יעצט און למעשה די גמרא בלייבט דא דערווייל, רכב אליין איז נישט קיין קנין. רכב און מנהיג ברגליו, יעדע מאל שטייט רכב האט די גמרא איינגעזעצט מען רעדט פון מנהיג ברגליו, און וועגן דעם העלפט עס, אבער רכב אליין איז לכאורה נישט קיין קנין, און יא, און שוין.